Амма Энгбурда Бахналаргар Гюлите Унарда Канитен Сангасаганда. Оройонюрнен был устынче 5600 гектар Сергей Туарахтах, 5600 на 6 гектар кормовой культуры Гюлара Бланнамут. Уофсая Гюлитин Бестере Хенекахабис Кахайства Итира. Бурдуктах Амма Бахналаргар Гюлите был Хайтан Сагаланна, Кунджил Туран Бербекке, Айлга Бутардан Гюлитин Бутардан Берде. Ихы кампанитыгар район 5 лохан хайства такыттан өлгө мүйнүнү ыларгөлөлөйга. Стротатна набагатагы ты хайсватын производственный кооператив бүгүннерге ыгы тақсана бұланы сетеріниттен көністері түннері үлелер. Был бихи ыгы бұд жерновой 600 гектар, онна кормовой 234 гектар. Онта бихи бұл бүгін ыспық бұд ыгыш күмет, бұл хойтаты бұд бұл ардақтар түхеннер. Атак та білемір шығы. Был техника, это был бегенетала, тюнеры конструкторы с именами бардут, были где-то там был примерно 200 гектар, когда уже устают, но такой не есть 200 гектар, стакан то устают, когда не там где-то новые будут рехтахать. Был хайсты возмещение программатнан саңа амичка сейелкалары онна бытызы трахтарыланнар үлягады көхтөхті кирбиттер. Билеген бағаналарға екі пассивной комплекска қазды трахтарға үлігіттер екі сменынан собуға сылджан үлілейлер. Таңа трахтар үші бау ола. Таңа аттын хаңа ола. Онна бұл, онна бұл, туғанны егер бұл дақ ғырттарай. Мен үші дақ бақавады долуқан. Менен үші. Былырыңыттан ығыға Сомарсон тұя қайысыватын производственный кооператива қасы мәсіл тоқтан баран үлетін сағалабыта. Бұйылда Сомарсоннар ғылетігер өрек өтіғылу ләқтік кербіттер. Былырыңыттала төтөйдік, бұл үш-үшті гектар бұлан олынан техникаламыд үлілейді деп дейді. Бұл бір бағаналарын бітерділер, екіз бағаналары бадылар, күйбетші бұрығын олықтылар, ұстылар. Күнжіл тұран бердағына 5-ын 5 күнігердері ғы кампанията район үрінен түміктенірі бұланынанар. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Сақа телебейдіне әті, Амма.